Imehi sakkārehi. Imehi sakkārehi. Taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Imehi sakkārehi. Imehi sakkārehi. Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Imehi sakkārehi. Imehi sakkārehi. Taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ aparādhaṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ. Khamatu no bhante. Khamatu no bhante. Ukāsa dvārattaye. Ukāsa dvārattaye. Na kataṃ sabbaṃ. Na kataṃ sabbaṃ. Aparādhaṃ. Aparādhaṃ. Khamatu no bhante. Khamatu no bhante. Ukāsa khamāma bhante. Ukāsa khamāma bhante. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sādhu. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. อธิษฐานเนาะ